bisi bisi óre fet faler. ARSA ye no hoóde hotákkan hoiyé buli hoiyóre zasé ki, koumor muúntu zasé ki, kilip ekká de aiyóre WhatsApp or kunasir bútore, hé, te zasé ki, saijja biçi en mela mare fán mela mari diyóre zagói. Híin loiyóre koumor bazar mazé koum zasé ki, confuse ot fori zagói. Ek dóronor mazé añárar pablik ókkolottu zasé sotorko ómsa, e somosto kilip iín, e somosto manúic iínottu zasé durot tákon nan, yían zorurot, yían hoitó mone hoór. Yían midiya bái endóre añára respect gorí, ziín content creator ókkol asó, zará cóñço cóñço content ókkol banor, YouTuber báiyain ókkol zará asó, ba midiyar báiyain ókkol zará asó, onora hókkor midiya buli hoi, kimoti midiya buli hoi, zatir midiya buli hoiyóre zodi muúmikká zaiyóre, agamir muúmikká, mustokbalolla buli hoiyóre zodi thikaiyóre rakíto mone hoódde óile, onora cúndor goríyóre zasé ki, onorar zasé YouTube channel ókkolóre zasé forisalona goijjó. Yían añárar torfóttu onoráre request. Kessú báiyainde hókkan tulé, ar kessú báiyainde hók cíc yíanoré zasé behók bana. Tóile jiníc yían koumor future or modé sailé lussón. Koumolla lussón. Duniyaiye eló goríbo de hín zati ibá endilla de na. Ek dhákottu hoóde endilla, ar ek dhákottu hoóde ar endilla. Toi zati ibáre keéngori biccác goittám, ín de hoóde cóitane. Te koumor lussán. Acá gorí onorá koumor lussanittú dure tákiba. Yían onoráre request gorír. Fuañre fuañre ó báiyain, onoráre request goijjóm de, ziín niki bairor decór modé propaganda ókkol ARSA r namor uore gorór, meherbani gorí ore zasé onorá e propaganda iínoré bondo goró. Tuáñra propaganda no hoiyó. Zodi Feruanor boncór fúañti zodi zaiyóre sáñt dór héng goillé, Allar modote, Allar bole, Allar kudurotor bole, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde híbar nogor sáta borabor foijjonto tuáñra lussán honó pitibir modé gorí no faribá. Allah ekzonottú gorá foribó. Ze Allah goróiya, basoiya, hé Allah zasé sáiya diyóre táikke Arkan Rohingya Salvation Armyr matár uore sáiya di raikké. Onorá kessú gorí no faribá. Rezauddin ne yá abbar ki cúru gorí aijjó só. Rezauddin ne hoódde ki, Awami Lig sorkaror amolor modé zasé añárar loi, tarár loi honó understanding no accíl, politician no accíl, honó kessú no accíl. Hétolla buli ore zasé héttor modé becá-becí, haçahaçi, kúnakúni, maramari óiye. Yá ekkán hoiló. Tóile ehón ei Bangladecor modé zasé ehón Yunus sorkar aiccé, Yunus sorkar loi tarár hotá mozin buzá za de, tará zasé ki, tarár loi miliyóre, tóile kemor modé zasé ki, ei ekkán master plan estemal goríyóre bar zasé, ki na hoó, solla mocora gorí, tarfore zasé ba maramari haçahaçi bondo goráiye, héng gorá. Añí mojlisor súrat asé de murubbi ókkolore request gorí de, baf báiyain ókkol. Kemor modé haçahaçi bon óiye ehóno? Kemor modé maramari bon óiye ehóno? Kemor modé dalalgiri bon óiye ehóno? Kemor modé duti, ezzon ezzon zasé zulum gorá, ezzon ezzon mamala diya. Utattú ekká tiañ foicá asé mottor zasé, tiañ foicár bol loiyóre siyasire kiniyóre, fulic kiniyóre, ar zonoré zasé benakkor modé cántir sáñte gúm zaito no don cítkale. Ei mag mac cítkale baire baire zolo zolo rait fuón. Eé, añí onoráre sual gorí de. Hín ki bon óiye? Eé, yakkán. Rezauddine ki hoiyé? Awami Lig sorkaror amolor modé honó understanding no accíl buli hoiyé. Zero point fura dibar age, hoyek din age híte boktobbo diyél, boktobbo hín eçé social media ma ítar hotábatta hín asé, video hín asé. Híte yá ki hoiyé? Añárattú kemor dase saf gora foribó, zero pointor saf gora foribó. Añí Bangladecor government loi hotá hoiyí, folana goijjí, dosana goijjí, eén goijjí, Awami Lig sorkar loi añárar bála relation asé. Yar zahót de añára honó understanding, honó master plan no accíl. Toi e Rezauddin Naite asé ki zatiyo beiman ne naki zatiyo kuffar ne naki zatiyo feruwan ne naki ar ki, onora ekká nizere nize buzó na bái, ene ókkol, fura zati ókkol. Ar Bangladecor kemor modde ziín niki añárar dase bái beradar ókkol asó, añárar maa boin ókkol asó, añárar student bái ókkol, alem ulama hozrat ól, tamam kemor zimmadar hozrat ól, onorar dase ekkán request gorí de mor bái ain, onora ettefak ó. Onora ducmonore ducmon no báfiyo. Añárattú ar na ettefakir bútore táibolla thaim nái. Añára ettefakor tole aiyí. ARSA-r supporter ók, ARSU-r supporter ók, Nobi Sim báiyor supporter ók, ba oinno Islami mahazor asé supporter ók, fottí uggwá báiyaindóre hoitó saidde, sairó gurufór supporter báiyaindóre hoitó saidde, kemor modde ammottún noiya goríyore bóle ki gór zala diya di cúru goijjé. Dinot duijja fokaicce gór zala dir. Iín hone gorá bar, hone gorédde? Ítarar fúañti hon sáñt asé de, hon background ottú gorá bar de jiníc iín? Onora sairó gurufór supporter báiyaindóre asé, jiníc iínore asé, analyze goríba bóli yián asé, añár torfóttu request gorá zar. Ar Mog bagilla hone ki loi zadde, hone Mog bagilla modot gorédde? Proyozone kemp yíanore asé zaliyore sái banai dibolo. Mog bagil modotgar ókkolor kemp ziín asé, íinore fura diyore sái banai felo, somosya nai. Mog bagir dalal ókkolore. Kemot tái, Musolman decor bútore tái ero. Hé? Bangladec ki Musolman ar Borma faiyé buli mone goijjó niki? Mogor dec buli mone goijjó niki? Eçé Mogor dalali goittó Musolmanor zobinor modde tái ero. Hé? Musolmanor thalor modde tái. Rohingyar thalot tái ero Rohingyare hotta goraitá. Hé? Turar eto sahos, eto cokti. Añí request goijjum kemor zimmadar ókkolore, obilombe jiníc iínore bondo goráibolla onora kucíc goró, noóile onorar foran basaite muckil óibo foroborti zaiyóre. Nizor foran nize basaite muckil ói zaibo eçé. Iín Mog bagiye lak lak, biliyon biliyon tiya hóros gorí gorí dalal iín guainda endilla asé kina hór raikkí de tarare. Itarar gór bari zali diyore sái banai felo. Añddi guri guri felo, inar bongcó uddá hótom gorí do. Noóile onorar bóbiccot lussán óibo. Zedún sairgúa tonzimor zimmadar ól asó, onorare request gorír. Cúdu Arakan Rohingya Salvation Army buli no, cúdu zasé ARSU buli no, cúdu Islam Mahaz buli no, cúdu zasé ARA buli no. Beggúnore request gorír de. Hoijja fitana fozzat iín onora bondo goró. Onora muúmikká ham goródde óile, muúmikkár mustakbal cúndor goródde óile, unity ainto mone hoódde óile, cáimma guruf ne naki ki cóntaras guruf uggúa asé, keme keme dhaháthi gorér. Itare ze honó kucúlor modde obilombe itare bondo goríbolla cesta goró. Itar karjokorom bondo goráibolla cesta goró, sairó guruf miliyóre. Proyozon asé Bangladecor govormentor sohojogita lo. Govormentottú asé modot só. Itare ze honó kucúlor modde operation salaiyóre Bangladecor zobinottú itare dóra ók. Yián zasé onorare request gorír de mor báiyain ókkol. Onorare bol héddur di farir de, ar kessú di no farir, zai no farir hísabe. Allah taala beggúnore buzíbolla toufik douk. Ar tamam Rohingya zati bái beradar ókkol beggín, onora sotorkor sáñte, mozbutor sáñte, húciyari gorí soliyóre, muúmikká nizor zobinore hásil goríbolla buliyóre, háte hát milaibolla buli onorálla Allar hañsé zasé dua goijjum, onorá yó zasé zeddúr faro heddúr milaibolla buli kucíc goríba mor báiyain ókkol. Kemor modde abar noiya gorí ore gór zala di di cúru goijjé de, iín ói no fare fán, cítkalor mousum loi ibá ki cúru goijjé. Hé, iínoré bondo goríbolla buli fottí ekzonottú daitto bone, onorá zasé daitto falon goríba buli onorár hañsé request. Ekdúror modde añár hotá céc gorír, hotá hoiyí de eçé búl tul óile onorá maf gorí diyó. E ducmoni iín ókkolottu dure táikko. Ducmonottú dure táki, nizor hók nize loibolla buli fikir ar zikir goríbolla Allah pak Robbul Alamine tamam